Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Barreto Gorumali, husu INDICA atu halo advokasia hodi evita labarik sira fa'an sasán iha kapitál Dili. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun F, Maria Barreto, hateten, daudaun ne'e governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun kria ona planu hodi prepara planu anuál ba implementasaun lei kona-ba protesaun labarik. Fa'an sasán barak, la presiza lei ida-ne'e. Ita Estadu Timor-Leste mós ratifika ona Konvensaun Direitus Labarik, i no mós ita iha lei Kódigu Penál no Kódigu Prosesu Penál, ne'ebé mak klaru iha ne'ebá. I Institutu Nasionál Defeza Direitus Labarik iha nia kompeténsia tomak para atu bele koopera ho entidade sira hodi prevene labarik ne'ebé mak agora fa'an hela sasán. Tanba ita mós hatene katak iha labarik balu ne'ebé mak nia fa'an sasán tanba situasaun ekonomia iha uma laran, inan-aman mak haruka, mas iha labarik balu ne'ebé maka kompañia balu maka buka lukru liuhusi labarik sira. Ida-ne'e maka presiza atu governu liuliu, governu kria ona Institutu Nasionál Defeza Direitus das Crianças, nia mak iha kompeténsia tomak para atu oinsá atu bele halo advokasia no mós atu prevene no mós proteje labarik sira ne'ebé maka ema seluk uza ba sira-nia interese pesoál, interese kompañia. Portantu, iha loron 23 fulan Fevereiru ne'e, Komisaun F hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau sei hala'o atividade iha Baucau, bolu atensaun ba autoridade lokál, inklui lideransa komunitária, relijiozu no inan-aman, ho edukadór sira atu partisipa iha diskusaun kle'an ba konteúdu husi Lei Protesaun Labarik no Joven sira. Enkuantu xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, hateten, atu minimiza risku konflitu labarik iha sosiedade, ministériu relevante hamutuk ho diresaun INDICA iha papél importante hodi haree ba direitu labarik sira tuir lei ne'ebé vigora ona. Entidades hotu-hotu nia papél atu kontribui hodi minimiza risku konflitu labarik iha ita-nia sosiedade, inklui labarik sira halo atividade ekonómika ne'ebé la'ós tuir loloos, la'ós sira-nia idade atu hala'o knaar sira hanesan ne'e. Lei ida-ne'e foin tama em vigor iha tinan kotuk. Ha'u hanoin katak ministériu relevante, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Justisa, no diresaun ida INDICA, ne'ebé maka iha papél atu haree kona-ba direitu labarik sira-nian, sira bele iha ona, husi lei ne'e, bele fó ona oportunidade ba sira atu dezenvolve planu asaun ruma, atu oinsá responde ba situasaun negósiu infantíl ne'ebé mak la'o buras iha ita-nia rain, liuliu iha kapitál Dili. Atu nune'e ita bele minimiza ona situasaun sira hanesan ne'e. Liuliu konsiensializasaun ba inan-aman sira atu bele haree kona-ba direitu sira-nia oan sira no devér sira-nia oan sira-nian. Sira-nia oan sira-nia devér mak atu estuda no eskola. Agora, inan-aman iha devér tomak atu kria kondisoens ba oan sira atu bele estuda, atu bele iha fasilidades ne'ebé mak natoon ba sira atu bele prepara sira-nia an ba sira-nia eskola. No mós inan-aman mak iha responsabilidade atu halo atividade negósiu no atividade ekonómika sira. Entaun, ha'u hanoin INDICA, Ministériu Solidariedade Sosiál, no mós Ministériu Justisa, no ministériu sira seluk tan relevante ho asuntu labarik, protesaun labarik nian, bele haree situasaun ida-ne'e, atu nune'e lei ida-ne'e tama em vigor karik iha duni efeitu pozitivu ba mudansa moris labarik sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.